Hametin liután unidade, amizade no fraternidade liuhusi desportiva komunitária nu'udar objetivu prinsipál ba kompetisaun futeból Central Cup tinan 2021. Koordenadór Jerál Komisaun Organizadora Central Cup 2021, Mouzinho Exposto Fátima hateten, desportu komunitária ne'e atu komemora loron konsulta populár 30 de agostu, no mós hametin unidade, amizade no fraternidade juventude suku Tibar, munisípiu Likisá. Ami realiza jogu ne'e hakarak atu hametin unidade juventude suku Tibar ne'e. No mós ami-nia be jogu ne'e liuliu ba komemorasaun loron 30 de agostu. Ne'ebé nia finál liu tiha husi loron ne'e, ne'ebé ami-nia objetivu ne'e ba loron 30 de agostu duni. Iha inísiu to'o agora iha ekipa 12, maibé to'o tama iha finál ou semifinál ne'e, iha na'in ekipa haat mak tama, ne'ebé ohin sai vensedór FC Central A, no Mailuli ba segundu lugár. Apoiu duni, maibé iha kompañia iha Tibar no mós husi Sekretáriu Jerál Renetil, maun Nando Lai oferese tasa rotativa ne'e, Sentru Formasaun Profisionál Empregu, Klibur Domin no Sabrika, Alma do Mar no Aitula, ho 2WG, mós fó apoiu nafatin ami-nia jogu ne'e hodi realiza to'o remata. Sei kontinua, tanba ne'e tasa rotativa, tinan-tinan sempre halo nafatin. Iha fatin hanesan, Xefe Suku Tibar, Bento Correia da Conceição hateten, kompetisaun futeból ne'e nu'udar glória no onra ida ba erói sira ne'ebé saran an ona ba libertasaun pátria ne'e. Bento Correia da Conceição mós garante katak unidade, amizade no fraternidade iha suku Tibar sei mantein nafatin, hanesan iha desportu komunitáriu ne'e hala'o no implementa iha moris loroloron. Atividade ne'e hanesan ha'u-nia juventude Tibar ne'e hakarak reklama fali, ema balu mate tiha iha 30 de agostu. Agora, juventude sira-ne'e hatete dehan, ita moris sira mate, ita la halo buat ida, la proklama liu sira naran. Ne'e mak iha Timor tomak ne'e, sira halo ne'e para atu fó hanoin de'it ba matebian sira. Ami prontu, ami servisu hamutuk ho nasionál, hamutuk ho juventude, atu tinan-tinan sempre hala'o buat ba oin. Ya, ne'e realiza to'o agora. Hanesan problema uitoan ne'e, hanesan ema Tibar hotu. Ema Tibar hotu, i depois manán mós Tibar nian, lakon mós Tibar nian, ne'ebé ida-ne'e ladún iha problema. Kompetisaun futeból tasa rotativa ne'ebé hanaran Central Cup 2021 ne'e hahú iha loron 25 fulan Jullu no termina iha loron 19 fulan Setembru tinan ne'e. Trolta Zahavana, Matias Eli, GMN.